Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм та ногӕй рацыдысты 33-ӕм номыры автобустӕ. Ивгъуыд азы пандемийӕйы рӕстӕг ӕхсӕнадон транспорты куыст куы баурӕдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ 33-ӕм номыр фӕндӕгтыл нал фӕзынд. Цӕрджытӕ уый фӕдыл хъаст кодтой, се ргом ӕм аздӕхтой промышленности ӕмӕ транспорты министрады. Афтӕмӕй номыры маршрутон такситӕ куыст сног. Ныртӕккӕ уал адӕмӕн лӕггад кӕнынц аст хӕдтулгӕйы, фӕлӕ бӕлццӕттӕ ласӕг куыстуаты разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сыл тагъд рӕстӕджы дзӕвгар бафтдзӕн. Уӕд цӕудзысты фондз минутӕй фондз минутмӕ. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр зоны нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. 33-ӕм маршруты хӕдтулгӕтӕ иу иннӕйы фӕстӕ цӕуынц. Сӕ куыст райдайынц райсомы авд сахатыл ӕмӕ суанг изӕрмӕ ласынц бӕлццӕтты. Ныр адӕм сахатгай уынгты лӕугӕйӕ нал баззайынц. Турманты Кристинӕ у медицинон академийы дыккӕгӕм курсы студенткӕ. Ӕхсӕнадон транспортӕй пайда кӕны ӕрвылбон. Йӕ хӕдзармӕ тӕккӕ хӕстӕгдӕр цӕуынц 33-ӕм маршрутон такситӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цалынмӕ нӕ куыстой, уӕдмӕ-иу йӕ балц ахуырмӕ стӕй фӕстӕмӕ рауад дӕргъвӕтин ӕмӕ зынвадат. В основном, когда я Арӕхдӕр хӕдзармӕ цӕугӕйӕ маршрутон таксимӕ дыууӕ сахаты дӕргъы дӕр ӕрлӕууыны лӕугӕйӕ баззайын. 33-ӕм номыр кӕй нӕ цыд, уый мын зын уыд. Кӕдӕй-уӕдӕй йӕ сног кодтой ӕмӕ та дзы спайдагӕнӕн ис. Уый тынг хорз у. Ныр-иу адӕймаг йӕ хӕдзармӕ кӕд афойнадыл бахӕццӕ уаид. 2002 азы мартъийы пандемийы рӕстӕг маршрутон такситы куыст куы баурӕдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ 33-ӕм маршрутыл адӕмы цӕст нал хӕцыд. Шофыртӕн сӕ фылдӕрыл цыд 60 азӕй фылдӕр, ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕткмӕ гӕсгӕ куыстмӕ нал рацыдысты. Сӕ фылдӕр уже кусынмӕ нал рацыдысты уыцы момент. Мама чи куыста, чи куыста цалдӕр лӕппуйы, молодойтӕ ахӕмтӕ, уыдон дӕр сабыргай-сабыргай мӕ ныууагътой сӕ куыст, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи фӕдыл куы нӕ цӕуа машинӕ, адӕмӕй уже нал фӕзонынц, мӕ уже нал фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ме адӕм куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уӕд дыууӕрдӕм ратӕх-батӕх кӕндзӕн афтидӕй. Мӕ уый тыххӕй. Стӕй уӕдӕ Нагирӕй уыцы пассажиртӕ хъазтӕн райдтой хъаст кӕнынмӕ. Мӕ уый тыххӕй загътой, надо скӕнын хъӕуы ацы маршрут фӕстӕмӕ. Ну, фӕдзырдтой мӕнӕ министерствомӕ, загътой, уыцы маршруттӕм искуыдтӕ скусын кӕнут. 33-ӕм маршрут йӕ куыст сног кодта дӕс боны размӕ. Хӕдтулгӕтӕ райсомӕй раджы рацӕуынц Ногирӕй Остъаты Алексийы номыл уынгӕй. Цӕуынц Дзӕуджыхъӕумӕ Шмулевичы номыл уынджы онг. Маршруты балцвӕд даргъ у. Боны дӕргъы суанг изӕры онг ӕрзилы дыууын уынгӕй фылдӕрыл. Куыннӕ ма хъуамӕ бафиппайдтаиккой адӕм, маршрутон такситӕ фӕндӕгтӕм кӕй нал цыдысты, уый. Адӕмӕй фӕрсынц, хорз маршрут у. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыст ацӕудзӕни, кӕд мӕн афтӕ адӕм ерын куыд фӕрсынц, афтӕ уӕд куыст цы уыдзӕни, машинӕтӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты ерын. Мӕ цыгӕн дзӕбӕх уыдзӕни. Ныртӕккӕ уал Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм рацыд ӕрмӕстдӕр аст маршрутон таксийы. Уымӕ гӕсгӕ уал иуӕй иннӕйы фӕзындмӕ бахъӕуы 15 минуты. Фӕлӕ бӕлццӕттӕласӕг куыстуаты ӕхсызгонӕй агурынц шофырты, цӕмӕй сӕ сӕхимӕ райсой. Афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы кӕройнаг ӕрлӕууӕнӕй хӕдтулгӕтӕ цӕудзысты алы фондз минуты дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.